Donc, azul fell-awen akk-nni, azul d aḥmayan. Nerǧu ciṭuḥ ad d-alim akk-nni, bien sûr. Akkagi i d ddunit. Nekk entre-temps, ad waliɣ. Ad d-ibuciɣ yiwet n ccrab. Ha? Yenna-yak yiwen, yenna-yak ruḥ ad teẓreḍ ad tawiḍ lḥasanat. Nniɣ-as ẓriɣ d ayen i ttdibuciɣ tqerɛatin n ccrab, d tidak akk i d lḥasanat. Nniɣ-as kul ma d-ibuciɣ taqerɛet, sɛiɣ 1000 lḥasanat. Nniɣ-as kečč kul ma tẓalleḍ, ur tettawiḍ ara akk lḥasanat akk. Déjà tnekreḍ laṣel-ik, tnekreḍ lejdud-ik, tnekreḍ tameslayt-ik, aql-ak ad tettɣenniḍ s taɛrabt, a Rebbi kečč d aqbayli. Nniɣ-as wamma nekkini, taqerɛet n ccrab, ad tt-dibuciɣ d lḥasanat. Ur s-heddreɣ la s taɛrabt, la s teqbaylit. Cerṭaq, ad tt-dibuciɣ s lasida. Ṭaq! D lḥasanat. Attan lḥasanat. Seg umi qqaren lḥasanat, mačči, donc, ad nwali yiwen urgaz lɛali, ass-agi ninviti-d yiwen, ninviti-d yiwen urgaz lɛali, ilaq ad waliɣ lmessage-ines dagi, atan ur d-walaɣ ara. Ad ɣ-d-yini meqqar azul, ad ɣ-d-yini azul, neɣ ad d-ixdem un message. Ad twaliɣ akk Sufyan Ayt Sliman, ad twaliɣ Ṣeddiq, ad twaliɣ Sauve qui peut. Awd af iman-ik ccrab. Samir Rekwan, l'étoile solaire, ad nwali. Wellah ar d ṣṣeḥ, aqerba ur d-iniɣ. Ḥusin Mihad, azul fell-ak. Ak yeqqar, ad teẓreḍ bac ad tawiḍ lḥasanat. Nniɣ-as kul ma d-ibuciɣ taqerɛet n ccrab, d 1000 lḥasanat. Xir keččini. Ayɣer? Nekkini s tqerɛet n ccrab, ur trumpiɣ yemma, ur trumpiɣ tameslayt-iw, ur trumpiɣ tamurt-iw. Nniɣ-as keččini, contraire, kečč trumpiḍ tout le monde. Safi, kečč d seyyi'at i tettawiḍ. Voilà, donc, nruḥ ar yiwen n urgaz lɛali, ad s-ceggɛeɣ l'invitation. Wagi d yiwen, d yiwen tsellem yes, d yiwen urgaz ixedmen aṭas, aṭas i teqbaylit. Smeḥt-iyi kan, dɣa mi d-ɛawdeɣ akka acku, parce que win yetteftutus akk, tellement ačamariw nekkini, ačamariw, ẓram, mačči s lallam i ilaq ad seṭṭleɣ, ilaq s tqabact. S tqabact i ilaq ad seṭṭleɣ. Dda Muḥend Taferka, azul fell-ak. Azul, ay aberkan. Amek tettiliḍ? Keččini, acḥal aya? Aql-aɣ, aql-aɣ a Dda Muḥend, aql-aɣ déjà 320 n medden. D aya kan, d ayagi d rrbeḥ-nneɣ. D iṣurdiyen, 320-agi, ḍeɛrem akken walaɣ 3 millions d'euros. Ma walaɣ akka Iqbayliyen. Ama walaɣ akka Iqbayliyen akk ttalin-d ar ɣur-neɣ, ḥemmlen-aɣ. Donc, azul fell-awen akk-nni, azul i wigi i ɣ-d-itabaɛen, azul d aḥmayan, partagit ma tebɣam, akken ad ssnen akk medden, ad issin win ur nessin ara, ass-agi ad t-issinen. Win i t-yessnen déjà, teẓram akk d argaz lɛali, wagi d Dda Muḥend Taferka, d yiwen i nḥemmel aṭas, d yiwen i nḥemmel aṭas, aṭas. Donc, win ur nebɣi ara diɣen takit ad ɣ-d-iwali, i leɛnaya-nwen, tella Naɛima Ṣaliḥi, yella Ziṭuṭ, yella Amir Dazad, tella Rebecca, llan wiyaḍ, ruḥet ad twalim wiyaḍ. Nekkni aql-aɣ gar Iqbayliyen kan i nḥemmel. Wagi d Dda Muḥend Taferka. Dda Muḥend Taferka-agi, zemreɣ ad d-iniɣ deg-s d yiwen ixedmen di ṛṛadyu Chaîne 2, d yiwen ixedmen i Berbère Télévision, d yiwen ixedmen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i tmurt taqbaylit, c'est normal. D yiwen. Ur xdimeɣ ara deg la Chaîne 2. Ur xdimeɣ ara la Chaîne 2. Ok, d'accord. Mais tu as des émissions akkagi yid-sen, neɣ xaṭi, jamais? Ah, zik, j'ai participé au jeu des cinq épreuves à l'époque. Voilà, donc, meḥsub quand même, tessneḍ-ten, voilà, tessneḍ-ten, tessawaleḍ-asen, meḥsub ssnen-k diɣen, ula d nutni. Si zik. Ma, balak. Ad k-d-iniɣ belli j'ai enregistré une émission, skelseɣ yiwet tesgilt n xemsa wuguren, anida Ṭibi Qubac iqqar-d isefra, je l'ai enregistré. Asmi t-id-ɛerḍeɣ ɣer tilivizyu-agi, sɛeddaɣ-as-tt-id, yewhem. C'est un enregistrement qui date de 74. 74. Dda Muḥend Aferka d yiwen i yellan déjà, nekk ad k-id-iniɣ, d yiwen i yellan déjà la marine nationale. Ah oui. Akka? Ah oui. Telliḍ akked mmi-s ɛemmi Ḥsen Aberkan. Ah oui, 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 Ḥsen Aberkan, oui, Aberkan Ḥsen, oui. Ah, d mmi-s ɛemmi, ad nsellem fell-as ma yesla-aɣ-id, c'est sûr yettabaɛ-aɣ-id. Netta d Tbuqirt. Netta, voilà, yezdeɣ di Tbuqirt, d ṣṣeḥ. Donc, keččini umbeɛd, asmi d-teffɣeḍ di la marine, d acu i yexdem Dda Muḥend asmi d-yeffeɣ di la marine? Asmi d-ffɣeɣ deg la marine, ruḥeɣ ar win, ar Sonatrach, ar ṣṣeḥra. Si ṣṣeḥra, ruḥeɣ-d ar dagi. Axaṭer ula d Dda Ḥsen iruḥ ar ṣṣeḥra, ixdem netta, tuɣal ixdem l'électronique netta, réparateur de télévision, tout ça. C'est un électronicien. Ad k-d-ḥkuɣ yiwet n teḥkayt, une anecdote, ɣef Ḥsen-agi, mmi-s ɛemmi-k, Ḥsen Aberkan. Oui. On était de la même promotion, troisième promotion de la Marine nationale. Et pour te dire, la marine yesseɣren, kecmeɣ avec mon certificat d'études, deg la marine, wwḍeɣ armi d niveau bac. Donc, à l'époque, la marine sɣarayen, ass-agi ur ẓriɣ ara. Mais à l'époque, ad teɣreḍ mebla ɛezrayen, ad teṭṭseḍ mebla ɛezrayen, ad teččeḍ mebla ɛezrayen, ad tekkreḍ mebla ɛezrayen. Yeɛni, i leqraya surtout ṣṣeḥra. Mais, lawan-nni, ad tkecmeḍ ur tetteffɣeḍ ara. Au temps de Boumediene, ulac tuffɣa, ulac, nekkini seg wasmi i kecmeɣ, depuis 68, asmi kecmeɣ ar la marine, nnan-iyi-d ur heddreḍ ara s teqbaylit. Sinna i yebda umennuɣ-inu n teqbaylit. Ttḥewwiseɣ ɣef iẓuran-inu. Donc, 10 snin i sɛeddaɣ deg la marine akk d lehmumat. Ttnaɣeɣ, ttnaɣeɣ, j'étais suivi. Donc, ur d-neffiɣ ara almi bessif. Asmi nekker ad neffeɣ, nɛedda deg la commission de démobilisation. U nekkini tellement deg zzɛaf-nni, deg bɣiɣ ad ffɣeɣ. Yenna-k winna yemmut, ad t-yerḥem Rebbi tura, lieutenant-nni. Yenna-k amek ad teffɣeḍ, ad tḍeggreḍ 10 snin-agi. Nniɣ-as ḍeggreɣ 10 snin, mačči ad ten-ḍeggreɣ, ḍeggreɣ. Ah, ba, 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 yenna-k txedmeḍ ɣef tmurt-ik, yenna-k, tenniḍ ḍeggreɣ-ten. Nniɣ-as xedmeɣ ɣef tmurt 7 snin, 3 snin, nniɣ-as umliza imposé. Yenna-k d acu ara txedmeḍ deg berra? Nniɣ-as ad ruḥeɣ anda ur yettkumandayen ara. Ad zenzeɣ lkawkaw akken ur yettkumandayen ara. Timeslayin-agi akk diri-ten. Asmi d-ffɣeɣ, ini-as isem-is akken, le responsable du Brésil, ini-as isem-is هذاك القبايلي, nnan-as Aberkan Ḥsen. Axaṭer Aberkan mi ara ihedder s taɛrabt, alors yettɣenni s taqbaylit i yettɣenni, yerna yessen, am nekkini, am nekkini, kif. Yessen taɛrabt xir, yessen taɛrabt xir-inu. Mais qqaren-as Leqbayli, qqaren-as netta d Aqbayli. Imi d-ffɣen, nnan-as isem-is هذاك Leqbayli, nnan-as Aberkan Ḥsen. Ɛeddan, rran dossier-ines Aberkan Ḥsen, ddmen dossier-ines, rran-as 6 mois. Asmi ruḥeɣ ad d-awiɣ livret militaire, ufiɣ-t din. Yettru, yeṭṭef-iyi-d akka, a Muḥend, ɛla ǧal-ik, rran-iyi 6 chur, wihin kada. Akken après truḥeḍ ar ɣur-s, truḥeḍ ar ɣur-s ar Tbuqart asmi yezweǧ waqila, akkagi. Win uqbel ad neffeɣ, netta yezweǧ en 73. Ah oui, uqbel i xqat, oui, d uqbel. Ah, en 73, nruḥ ar Tbuqirt, qqimeɣ 2 jours deg Tbuqirt. Ssneɣ gma-s Uremṭan, baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, ttuɣ isem-is, yesɛa yiwen gma-s d amecṭuḥ ddaw-as diɣen. Racid, ata dagi di Fransa. Ah, d'accord. Nruḥ newwi-d tislit deg Tizi Raced. Di Tizi Raced, oui. Tizi Raced, c'était la première fois diɣenna, il faut dire la vérité, c'est la première fois. Ali Bouaziz, Ali Bouaziz i d-izewǧen normalement. Oh, ur ẓriɣ ara, nruḥ newwi-tt-id, je connaissais pas, mais c'était la première fois i nečča deux plats deg tmeɣra. D'habitude, nekkni seksu ṭebbek, tɛeddiḍ dayen. Ass-nni tmeɣra-nni deg Tizi Raced, On a mangé deux plats. Yerna nɛak dda Muḥend ur itett ara, yerna d iɛsekriwen, nelluẓ, alors newwet almi nqeẓber. Voilà pour l'anecdote de Aberkan Ḥsen. Fell-as, voilà. Alors, Dda Muḥend Aberkan, wansi exactement? Tzemreḍ ad yi-d-tafeḍ n wansi-yi? Nekkini ad d-iniɣ n Uqbu. Bah oui, deg Uqbu, bien sûr. Deg Uqbu, qqaren-aɣ Ilulen Usammer. Deg Uqbu alma d Iclaḍen, deg winat, deg Awzellagen alma d At Mlikec, neɣ deg Iɣil n Umsed alma d Tizi Mɛali, d wigi d Ilulen Usammer, Aqbu diɣen d Ilulen Usammer. Mais ass-agi Aqbu, il est devenu national, même international. Deg Uqbu, nnig Uqbu. Nekkni d Ilulen Usammer, Ilulen Umalu, ar tama-agi. Donc, taddart n Muḥend Aferka, yezmer ad ɣ-tt-id-yini, taddart-is? Taddart-iw, zik, qqaren-as Iɣil n Yilef, mazal nekk ssawaleɣ-as Iɣil n Yilef. Beddlen-as isem en 57, rran-t Iɣil Naṣer. C'est, alors, pour éclaircir la situation, mačči d Ɛmiruc i s-isemman, Ɛmiruc il a reçu les ordres de Krim Belqasem. Iruḥ-d ar At Ɛmer Uzeggan, ma tessneḍ At Ɛmer Uzeggan, d yiwen umɣar i d-yeḥkan. Amɣar-nni, ali, asmi i d-yeḥka yesɛa waḥed 98 ans, yeḥka-d il y a 20 ans. Donc yeḥḍer, yenna-k yusa-d Krim Belqasem ar At Ɛmer Uzeggan, accompagné de quatre ou cinq personnes. Siwlet-as i Ɛmiruc. Ɛmiruc yella deg Teslent à côté, ruḥen sawlen-as. Et Ɛmiruc, il était chef de zone de la Soummam, il était pas encore chef de la wilaya. Ini-as ad tbeddleḍ i tlata tudrin ismawen. Iɣil n Yilef ad terreḍ Iɣil Naṣer, Suq Lbaṭel ad terreḍ Taɣzut, uqbel ad taweḍ ar Sedduq, Tizi Tfunast ad s-terreḍ Tizi Lemneɛ, Tizi Tfunast, lǧihat At Jemhur, nnig umalu d asawen. Voilà. C'était en 1957, c'est Krim Belkacem qui a donné ordre à Amirouche de changer ces appellations. Les villages. Mais c'est très, très important, c'est-à-dire, puisque atan Dda Muḥend Taferka, nekk ad ttwaliɣ, c'est une bibliothèque, yeɛni, ad iniɣ la vérité, aḥuddu aḥunu fell-ak, axaṭer aql-aɣ nekker-d, kini kkreɣ-d, par exemple, deg Iɣil Buswel, ur ẓriɣ ara acuɣer i s-qqaren deg Iɣil Buswel. Kkreɣ-d di Lqahra, ur ẓriɣ acuɣer i s-qqaren Lqahra. Ɛaceɣ di Tbuqart, ɛaceɣ di Tbuqart, ur ẓriɣ ara acuɣer i s-qqaren di Tbuqart. Tabuqart. C'est-à-dire, alufan, justement, ad nili akk am kečč, ad nissin akk lemɛani-agi, tudrin, melmi, ayɣer, acuɣer i t-beddlen, acuɣer isem-is akka, acuɣer isem-is akka, axaṭer teẓriḍ amek, ma ur teẓriḍ ara leḥwayeǧ am tigi, ur tezmireḍ ad teẓreḍ anda tettedduḍ. Ouais, mais Tabuqart, c'est connu, Tabuqart, c'est connu. Tabuqart, c'est le féminin de Buqir. Buqir, c'est un hameau, c'est un petit village en dehors de l'agglomération. Am akken ad d-tiniḍ Leɛzib, am akken ad d-tiniḍ Taxlict, ila Buqir. Alors, ɣur-neɣ llan sin Buqirat, tella Tbuqirt. Tlata yessneɣ, Tabuqirt d sin Buqirat. Buqir, ɣur-neɣ, c'est des petits hameaux i yellan berra i taddart. Justement, ak-iqqar yiwen dagi, d aqcic ḥemmleɣ aṭas, yettabaɛ-aɣ-id, yezga ɣur-neɣ, ak-iqqar, pourquoi ce changement des noms des villages-agi d-tudreḍ akka tura, par exemple? Ya, tura, amek akkagi, pourquoi ce changement? Alma nenna-d muham zger. Depuis, uqbel ad kecmen Iṛumiyen, ils nous arabisaient. Napoléon Bonaparte, c'est lui qui a eu la première idée de faire un royaume arabe en Algérie. Xedmen d'ailleurs un royaume arabe, fkan-as i winat, rran Imir Abdelkader à sa tête. Après, Imir Abdelkader, il n'a pas respecté les accords de Tafnani, mbeɛd xedmen la guerre, rebḥen. On a toujours essayé de nous changer les appellations, les noms. Fehmeḍ, atan kečč meqqar-ik tesɛiḍ isem-ik Aberkan, iban. Aberkan, c'est le noir, c'est, neɣ l'esclave. Nekk isem-iw daɣen yeqqim, isem-iw ur k-t-id-nniɣ ara, tessneḍ-iyi kan Muḥend Taferka. Ouais. Justement, bɣiɣ ad poser une question, asmi ttwaliɣ yiwen qqaren-as Barrac Muḥend, xelɛeɣ, nniɣ-as amek, Dda Muḥend, le FLN, nekk ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as tura Barrac Muḥend-agi, soit llan sin, soit d netta, yiwwas ad d-ikker ṣṣbeḥ s lvista, kravat, iruḥ ar le FLN, yiwwas ad d-ikker ad d-iruḥ ad d-yini i Imaziɣen. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara. Eh ben, ẓran, llan igad mes détracteurs. J'ai certains détracteurs. Akka i d ddunit, ur k-ḥemmlen ara akk medden, llan igad ur k-ḥemmlen ara. Am kečči, aṭas i k-iḥemmlen, llan igad ur k-ḥemmlen ara. C'est ça, l'image. Ah, c'est sûr, aṭas, nekk, wid i yi-kerhen, aṭas wala wid i yi-ḥemmlen. Muqel kan d acu i d-yenna wagi. Bon, bref, igad ttmeslayen-d, heddren. Donc, wagi, mes détracteurs ẓran mačči nekki, mais ttprofitin, heddren, qqaren-as d netta. Sɛiɣ un cousin, isem-is Barac Muḥend, nekk isem-iw Barac. Barac Muḥend Akli nekkini, mais ssawalen-iyi Muḥend, Barac Muḥend. Donc, wagi, sɛiɣ un cousin qui fait de la politique, netta, il est avec le FLN, wihan, et cetera. Il fait de la politique. Nekki, j'ai rien à voir avec la politique, neɣ le FLN. Nekkini xeddmeɣ la culture, hada ma kan. Et voilà. Llan sin. Donc, nekkini deg wasmi d-kkreɣ d amaziɣ, deg wasmi d-kkreɣ ttazzaleɣ ɣef teqbaylit, ar ass-agi, voilà, ar ass-agi, j'ai 71 ans, mazal nettazzal ɣef teqbaylit. Bɣiɣ ad poser la question à Dda Muḥend Taferka. Il paraît que c'était le premier i ifetḥen Berbère Télévision. Ah, non. Non, le premier des premiers, c'est Tahar Yami. Tahar Yami, oui. Tahar Yami, 3 jours neɣ 5 jours après, ur cfiɣ ara, xaṭer ad truḥeḍ ad txedmeḍ, nniɣ-asen-d ala. Après, un jour, nruḥ ar dinna bac ad d-iɛeddi yiwen, ulac Tahar Yami, inek sɛeddi-t-id, inek tnumeḍ thedreḍ-d deg Beur FM, tessneḍ, pour 5 minutes, 5 minutes-nni neqqim 1 heure et demie. Ihi, a Dda Muḥ, ma ulac uɣilif, uqbel ad nɛeddi ar Berbère Télévision, hḍer-aɣ-d ciṭuḥ ɣef Beur FM. Tɛeddaḍ déjà Beur FM? Wallah, bah oui, hein. Je suis passé avec les animateurs, Moh Cherbi, Ali l'Africain, Dissa, Karim Azoul, d wigi i d imeddukal i ssneɣ. Donc, à la création de l'association, nettruḥ ar Beur FM, imir-nni Beur FM pour les associations et pour les Kabyles. Tfehmeḍ, ass-agi, daɛna Beur FM, y a rien de Beur FM n zik-nni, ah, c'est, tuɣal mačči nneɣ, mačči d teqbaylit, ama d ameslay, ama d les émissions, ama d ayen. Zik ttɛeddiɣ deg Beur FM. Oui, oui, exact. Ɛeddaɣ deg Beur FM, après c'est BRTV. Donc, nniɣ-ak-d BRTV, nnan-d ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ bessif, ur bɣiɣ ara ad k-d-adreɣ isem-is winna, axaṭer inak ilaq ara yiwen ad d-ihder ayen n diri, mais voilà, c'est des gens ingrats, ur ḥmileɣ ara ad d-adreɣ ismawen-nsen. Donc, ruḥeɣ nekki 3 jours, 5 jours après Tahar Yami. Tahar Yami d amezwaru. Mais Tahar Yami, d netta i d kullec. Netta i d directeur des programmes, netta i d l'animateur, netta i d ajournaliste. D'ailleurs, il était le seul universitaire deg BRTV. Nekkni akkit, on n'était pas des universitaires. C'est-à-dire l'école de la vie, quoi. C'est l'école de la vie. Alors, yezwar-iyi Tahar Yami pour 3 à 5 jours. Voilà. Parmi les premiers, nekk i d wis sin. Voilà. Mais d lferḥ ameqqran, asmi, surtout keččini, puisque tḥemmleḍ taqbaylit, c'est-à-dire d lferḥ-ik ameqqran, imi twalaḍ belli nesɛa télévision s teqbaylit. Après tout ce qui s'est passé. Allez, oui, lukan ad ruḥen ar ɣur-k, ad k-d-inin ad txedmeḍ deg la télévision-agi teqbaylit, ad ruḥeɣ à plat ventre, ad rampiɣ syagi alma d l'arrêt du Cherche-Midi. Ad ruḥeɣ ar télévision, ad hedreɣ s teqbaylit, ad d-iniɣ ala. On a profité de ça, de tamaziɣt-agi, de la sensibilité maziɣen, voilà. Lɣaci akk ruḥen, fkan idrimen, nexdem baṭel, voilà, c'est ça. D acu i tebɣiḍ? Tu avais un compagnon ass-nni, il paraît que mačči weḥd-k kan, yella wi yellan, neɣ ala? Amek? Yella Muḥend Amallul, neɣ xaṭi, neɣ ass-nni ulac-it? Oui, yella, quelque temps après, yewweḍ-d ya Muḥend Amallul, Mulud At Ɛmer, Karim Azul, d acu Karim Azul, par la suite kan i yexdem, Mustapha Moussi, yiwen qqaren-as daɛna Lewnis, isem-is Muḥend, mi yuɣal Lewnis, axaṭer on était deux Muḥend, yella Muḥend Amallul, nniɣ nekki, yella Lewnis, isem iman-is Lewnis, anwa i yellan akken tura, Ṭaher Tmejjuṭ, le premier n Tmejjuṭ, Ṭaher, je ne sais pas le nom-ines, nekk qqareɣ-as Ṭaher Tmejjuṭ n Micli, netta réalisateur, le premier réalisateur, le premier caméraman, Arezqi, j'ai oublié le nom, daɣen, c'est un professionnel, ixdem aseggas i Ṭaher. Nekkni neqqim, nekk qqimeɣ 9 snin, almi d-nnan aya, aya dégage. Enfin, aql-aɣ, a Dda Muḥend, aql-aɣ presque 800 personnes ad d-isferriǧen. Mi ara waliɣ akka, ḥaca iqelwuca i yellan yid-wen, ulac tilawin. Ur tesɛim ara tiqelwacin yid-wen? Ah, si, si. Ah, si, si, hein. Tella yiwet Lqahra, Malika Talmat, une grande, une belle femme, une femme intelligente. D'ailleurs, elle a commencé à travailler avec moi, deg la radio, mbeɛd ar la télévision, mbeɛd texdem iman-is. Ah oui, oui, une grande, une grande, tella Ǧahida ɣas melmi tettaxer, tella, bon, ttuɣ ismawen-nsent, si, si, llant, hein. Llant waḥed, asmi llant dinna, llant waḥed setta neɣ sebɛa tlawin, ah. D ayen wehmeɣ, amek akka ad theddreḍ kan ɣef iqelwuca, tilawin ulac, neɣ c'est pas possible, tagejdit, tagejdit n uxxam. Ur d-hdireɣ ara ɣef iqelwuca, a sidi, hedreɣ-d Lmulud At Ɛmer, Muḥend Amalul, Karim Azul, hedreɣ-d ɣef imeddukal-iw. Ouais. Mais llant tlawin en même temps, quand même, iqedcen diɣen takit. Ah, llant tlawin, 12 ans après, isem-is tinna deg Ɣeẓra Meqqran, tura nettat i d tamenzut i yexdem Téléthon toute la nuit, ur teṭṭis ara. Ur teṭṭis ara. Ah, ttuɣ isem-is, Rosa Ania, non? Rosa, tella Rosa, tella Rosa txeddem-d une émission tmucuha. Llant tlawin, llant tlawin, mais j'ai plus ma mémoire, ttuɣ-ten, fehmeḍ? Bon, bref. Ṣaḥiḥ, ḥuddu ḥunnu. Tura, est-ce que zemreɣ ad k-poser une question? Umbeɛd, umbeɛd txedmem deg wul-nwen, presque baṭel, ulac d acu trebḥem, ḥaca isem, akka? Presque baṭel. Nekkini, Lmulud At Ɛmer, Muḥend Amalul, nekkni nexdem baṭel, mačči presque baṭel. Baṭel i nexdem. Voilà. Baṭel i nexdem. Après, ce qui fait mal, ce qui fait mal, c'est, mačči d lxedma-nni n baṭel, d tazzla-nni, nekk xedmeɣ ayen i ḥemmleɣ. Ce qui est déplorable, c'est l'ingratitude. La reconnaissance. D tagi akk i yuɛren. Ma d agla yiwen ad ixdem yid-k s wul, après tiniḍ, allez, dégage, voilà. Ɣ staxer, ɣ staxer. Illa, illa Arezqi Ḥeddad, illa, akk staxer-nneɣ. Arezqi Ḥeddad, illa Nurdin Uld Ɛmara, wigi akk xedmen diɣ yid-k. Mhenna Budinar. Mhenna Budinar ixdem les reportages si tmurt. Yella Ɛli Ḥeǧǧaz ixdem-d si tmurt. Tella Micha, Micha Georges Saidani. Yella Racid At Ɛluqas ixdem les reportages deg Lkanada, tura yesɛa une télévision. Yusef Gusam, ad t-irḥem Rebbi, d netta i d akamiraman-inu deg tmurt, abeḥri n tmurt, waqila teẓriḍ, xedmeɣ-d kra les émissions i yexdem, xedmeɣ-t-id sur ma page. Donc, voilà, teẓriḍ ḥeqq Rebbi, ay aberkan, meḥsub ar ttuɣ. C'est un passage, c'est une expérience. L'expérience-nni, le passage-nni, ufiɣ-d iman-iw, timɣarin deg tmurt n Leqbayel, en famille ttmuqulen. Tfehmeḍ? Zeɛma le passage-nni nexdem akkenni, aṭas i mi neɛǧeb. Aṭas, oui, bien sûr qu'on n'était pas des professionnels, nesɛewwaj imeslayen, avec des gestes inadéquats, ur nettaḍsa ara, ikres win yerna, on n'est pas des gens de la caméra. Petit à petit, c'est-à-dire, ccɣel, vous n'êtes pas formé, vous n'êtes pas formé pour être quand même zdat la télévision. Amek akka, j'ai jamais fait l'école de la radio, ni l'école de la télévision. Voilà. Ad k-iqqar Kamal Abcic, ad k-iqqar yella Ḥmed Ǧennadi, ad k-iqqar yella wayeḍ, cameraman, qqaren-as Arezqi Ḥeddadu. Ah non, mačči Ḥeddadu, waqila Ḥeddadu, Arezqi, Buǧemɛa Lɛerbi, Buǧemɛa Belɛid, ur tessineḍ ara? Arezqi Ḥeddadu. Aniwa? Buǧemɛa Belɛid. Buǧemɛa Belɛid, non. Racid Ɛellic akk. Winna Abcic Kamal-agi, netta tzemreḍ ad s-tsemmiḍ c'est une bibliothèque. Yesɛa akk les chansons iqbayliyen. Asmi, Ḥelli Ɛli, ad t-yerḥem Ṛebbi, ttḥewwiseɣ la chanson Si Ǧid Jedda Bernus, uqbel ad mlileɣ Ḥelli Ɛli, iba d Kamal Abcic i tt-id-ifkan. Xedmeɣ-tt. Iba d aḥbib-iw ameqqran, d aḥbib-iw ameqqran, ata yid-neɣ, ara d-ittwali. Ẓriɣ ad d-ittwali, nekkini iɛreḍ-iyi, nekk ẓriɣ deg winat, deg Tubiret. Je l'ai rencontré. Iɛreḍ-iyi ar imekli. Ar wexxam, yiwet n tmedyazt akken, tu vois, tuɣ isem-is. Ɛerḍeɣ-t-id, xedmeɣ-as tajmilt deux fois i t-id-ɛerḍeɣ, justement, ihḍer-aɣ-id akk ɣef ccɣel-agi, akka d-nniɣ, c'est une bibliothèque. Yerna iceffu. Ah, oui, oui, une vraie bibliothèque. Vraiment, yesɛa toutes les chansons kabyles. Yesɛa-tent akk. Donc voilà, oui, il a Dagana, il a, bien sûr, il a Ḥmed Ǧennadi, bien sûr, ixdem les reportages, après netta yexdem une boîte, donc il travaille pour d'autres télévisions. Voilà, kra ɛeddan-d akk, aṭas i d-iɛeddan, llan wigad i d-iɛeddan. Bon, umbeɛd, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, ur bɣiɣ ara ad k-ɛeṭṭleɣ mliḥ ɣef la chaîne 2. Umbeɛd, Dda Muḥend, la chaîne 2, yeṭṭaxer weḥd-s, neɣ yufa iɛekkiren yeḥbes? Anwa la chaîne 2-yagi? La chaîne Berbère Télévision-agi. Non, mais neɛya, ẓriḍ ad k-d-iniɣ, tagi jamais nniɣ-tt-id. Truḥ yiwet tmeṭṭut tessen-iyi dinna, tettili dinna, truḥ ar umɛellem. Tenna-yas: "Acuɣer akka ulac Dda Muḥend, acuɣer akka lɣaci atan ttnadin fell-as, dagi ulac-it, ur ixeddem ara, ur d-iẓer." Ini-as: "A xti, winna yettzuxxu yerna yettarra ar yiman-is." Nniɣ-as: "D ṣṣeḥ." Nniɣ-as: "Yettarra ar yiman-iw ar ɣur-s, ttzuxxuɣ ar ɣur-s. Ur s-sqizzibeɣ ara, a yemma timak, ur s-sqizzibeɣ ara." Cic, ad k-d-inin, ma d agla ẓran i sqizbeɣ i umɛellem neɣ, au contraire, ttɛeggiḍeɣ fell-as. C'est vrai, nniɣ-as, ttarraɣ ar yiman-iw, ad xedmeɣ baṭel yerna ad k-sqizbeɣ, baṭel i xeddmeɣ. Xeddmeɣ s ṭumabil-iw, ttruḥuɣ, ruḥeɣ arma d Metz, ruḥeɣ arma d Aynat, pour faire des BRTV chez vous avec ma voiture. Ay d-fken un petit bon d'essence, c'est tout. Avec ma voiture, je fais. Bon, bref, wagi xedmeɣ, mačči fell-asen i fi-xedmeɣ, ha? Il faut, dagi ilaq ad twaliḍ, mačči fell-asen i fi-xedmeɣ, mačči fell-as. Xedmeɣ ɣef teqbaylit i ḥemmleɣ. Seg wul-iw i ruḥeɣ. Xedmeɣ s wul, s wul, mačči s tmussni. Ur ssineɣ ara. D ul-iw i ixeddmen, xaṭer ḥemmleɣ annect-nni. Tura ma txeddmeḍ s wul-ik, iḍ Ṛebbi tesɛewjeḍ, iḍ Ṛebbi tesxeṣreḍ, ma d-iffeɣ yelha. Xaṭer spontané, win umi qqaren spontané. Xaṭer txedmeḍ s tidet. Non, c'est pas la spontanéité, la spontanéité tella. Mais ma txeddmeḍ lḥaǧa s wul-ik, tura keččini txeddmeḍ les lives, ur teḥbiseḍ ara, acḥal ayagi txeddmeḍ les lives. Xaṭer s wul-ik i txeddmeḍ. Ama zeɛfen-k-id, ama reggmen-k-id, ama, tfehmeḍ? Mazal ad d-tuɣal, xaṭer txeddmeḍ s wul-ik. L'émission, toujours, est-il toujours, il y a quelque chose ad d-yawi yiwen, ad d-isfaydi yiwen. Tanemmirt-ik, Karl Koubi, ur ẓriɣ aniwa, yenna-k bravo Dda Muḥend, merci. Awa, bravo. Dda Muḥend, a Dda Muḥend, ass-agi nekk i d ccaf, ah? Ass-agi nekk i d ccaf. Dda Muḥend, Dda Muḥend, après Berbère Télévision, Dda Muḥend iruḥ ixdem lḥaǧa tameqqrant, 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 dagi, Taferka. Taferka-agi, Acu k-yewwin ar, agad Rebbi, ar ccɣel-agi, lḥaǧa tameqqrant? Amek alarmi tessawḍeḍ truḥeḍ, teffeḍ la salle, annect n leɛǧeb. Ttruḥunt-d akk tudrin ar ɣur-k, ttnejmaɛen akk medden dinna, yettruḥun-d lemyur, ttruḥun-d, yeɛni, amek Dda Muḥend yeṭṭes yurga, neɣ amek, neɣ yufa-d imelyaren, neɣ? Alors, pour te préciser, pour te rappeler que Taferka existe bien avant Berbère-agi TV. Ouais. Nekkni, meɛna kečč ulac-ik dinna zik, ulac-ik dinna. Ah, anda yella deg uxxam-agi? Non, mais l'association, elle existait, on travaillait dans des salles de la mairie. Taferka tlul-d le 22 avril 98. Ouais. Télévision-agi n tmaziɣt, la télévision, tura ad truḥeḍ ad sen-tiniḍ melmi d la télévision, kayni 2000. C'est faux. Tlul-d Safi, Taferka tlul-d avec, diɣ la salle-nni i yesɛa Lwennas Meɛtub, l'association-nni Lwennas Meɛtub. Neɣ xaṭi? Non, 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 nekkni uqbel, on existe. Le 22 avril, Meɛtub yemmut en 98. 25 juin 98. La fondation Meɛtub Lwennas tlul-d après la mort de Lwennas. Ok. Tfehmeḍ neɣ ala? Nekkni, on existait le 22 avril 98. La télévision, la radio, c'est octobre, novembre, waqila. Et la radio, octobre, novembre. Mais la télévision, l'image de la télévision, ki xedmen des comptes deg l'émission, yeḥḍer akk ya Muḥend Amalul. Ass-nni, j'ai invité le maire du service, le directeur de la maison des associations de Montreuil. Yeḥḍer. Yeḥḍer quand on a fait des comptes, qqaren-ak mačči 2000, c'est en 99. Melmi 99? Le 31, vendredi 31 décembre 1999. I d-tlul la première image, nutni qqaren-ak 2000. Donc, alammi i tella Tferka acḥal, acuɣer i ruḥeɣ dinna xedmeɣ, axaṭer nekk directeur n gma-s umɛellem, il était président d'une association, on a travaillé ensemble, on a fait des conférences, trois ou quatre conférences ensemble, yeẓra amek i heddreɣ, yeẓra amek i xeddmeɣ, yenna-k ad d-taseḍ ad txedmeḍ. Nniɣ-as non, nniɣ-as ssneɣ, sɛiɣ Taferka, sɛiɣ mon travail, sɛiɣ ma famille, ttruḥuɣ ar Beur FM, ça suffit. Et un jour, eh ben, nniɣ-ak-d ruḥeɣ, yenna-k ad uɣaleɣ, yenna-k ẓriḍ, tu fais bien, yenna-k ad uɣaleɣ, uɣaleɣ, xeddmeɣ dinna. Donc, depuis octobre, novembre 99. Taferka, elle existait 22 avril 98. Ma d axxam-agi, les locaux-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, les associations, ulac tin yesɛan la superficie annect-nneɣ. Même la CB qui a plus de 40 ans, di Ménilmontant, une grande association, c'est l'association mère, ur sɛin ara la superficie annect-nneɣ. Tagi, on a nomadisé pendant 5 ans. Teẓriḍ Iṛumiyen bac ad k-d-fken lḥaǧa, ilaq ad teẓriḍ txedmeḍ ayen yelhan. Nekkni ẓriḍ le combat-inu tamaziɣt, la laïcité, les droits des femmes, l'histoire, les cours de berbère, les cours d'histoire et de préhistoire. Ẓran d acu i nxeddem, au bout de 5 ans, eh ben, le député maire de Montreuil, yenna-yas Taferka, on devait avoir les locaux en 2004. Win imi yefka l'ordre bac ad aɣ-d-yaf le local, il a traîné la patte, iɛedda, il a éjecté, yestaxer-it. Almi 2005, fkan-aɣ-d les locaux. Seg yimi 2005 ar ass-agi, ben, les activités, nesɣaray taqbaylit, nesɣaray tafransist, consultation juridique. Justement, arǧu, ɛawed-iyi-d awal-agi. Acu txeddmem, tesɣarayem taqbaylit di Tferka? D lḥaǧa meḥsub très, très important, c'est un point qu'on doit marquer, i lɣaci ad smeḥsen belli win yebɣan ad iɣer taqbaylit, ad d-iruḥ ar Tferka, ad iɣer taqbaylit. Taferka, asmi tt-id-xedmeɣ spécialement bac ad sseɣreɣ taqbaylit, la langue kabyle, akked l'histoire et la préhistoire kabyle, berbère. D wigi d imezwura. Anat l'histoire nesɣer waḥed une dizaine d'années, umbeɛd les professeurs ulac, mais taqbaylit depuis 98 ar ass-a. Nesɛa l'initiation à la langue kabyle pour les petits et pour les grands, à un niveau intermédiaire, et même la préparation au bac. Nesɛa de toutes les nations, surtout nesɛa Leqbayel, Tirumiyin. Alors, arrac imecṭuḥen akked Tṛumiyin, Tiṛumiyin yuɣen, qui sont fiancés neɣ qui sont mariés avec des Kabyles, des Berbères, ttruḥen qqaren taqbaylit. Donc taqbaylit nesɣer-itt, ça fait 23, C'est très important. C'est très, très important, ayagi d-teqqareḍ akkagi. 23 ans kuni nesɣaray taqbaylit. Waḥed une dizaine d'années nesɣer l'histoire, nxeddem les consultations juridiques, nxeddem les cours de français, tiqbayliyin i d-yettasen deg tmurt, les Marocains, les Tunisiens, les Chinoises, les Brésiliens, les Russes, les Roumains. On a 56 nationalités à l'association. On n'est pas kabyle ou kabyle, on est ouvert sur le monde. Nesḥfeḍ-asen d acu i d taqbaylit, nesḥfeḍ-asen d acu i, mi ara nettnejmaɛ, mi ara ad d-isiwel député maire, la mairie, ma d-asen, mi ara d-asen deg le ministère neɣ la mairie Montréal, mi ara d-isiwel. Ad tɛayareɣ leqras, namek. Nnas kunwi tesɛam la laïcité, ma 1700 neɣ melmi akken-nni. Nnas kunwi on était laïque bien avant, bien avant Paris. Nnas en même temps que la Grèce, en même temps que Rome, i nesɛa. A Dda Muḥ, ad gezmeɣ awal s tamemt, ad k-iqqar Kamal Abcic, est-ce que mazal l'émission-nni i txedmeḍ kečč d Ḥali Ɛli, est-ce que mazal-itt ɣer ɣur-k? L'émission i s-xedmeɣ i Ḥali Ɛli au profit de BRTV, ulac, tekraẓint. Ils ont écrasé toutes mes émissions. J'ai sauvegardé, j'ai quelques émissions sur des cassettes VHS que je suis en train de récupérer. Mais l'émission, xedmeɣ-as nekki 3 mois qbel ad yemmet, xedmeɣ-as, asmi s-xedmen l'hommage Ḥali Ɛli, ruḥeɣ, je l'ai filmé. D'ailleurs, yiwen akken un pseudo-animateur d'une télévision, il a pris mes images à moi, xedmet deg le programme-ines. Télévision algérienne. Ixdem-itent, ur ittsetḥi, ur inefḍaḥ. Il m'a pris, il m'a même pas demandé, ur d-yenni wara, même pas. Ama ad rreɣ les images-inek. Bon. D'accord. Ad nɛeddi yiwet nniḍen, la question qui est très importante parce que lweqt ara yettazzal yid-k, ḥeqqer ma ara yettafeg. Ad nɛeddi ɣer yiwet lḥaǧa nniḍen. Muḥend Taferka yexdem yiwet lḥaǧa formidable di le confinement-nni iɛeddan. Muḥend Taferka yerra axxam-agi dɣa l'association Taferka, yerra-tt d secours catholique neɣ d, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren akken, d Coluche. Ttruḥun-d lɣaci, ttawin ayen ḥwaǧen, ama d lxeḍra, ama d lqahwa, ama d sskeṛ, ama d aksum, ama Muḥend Taferka, yeɛni, bon, yettekka Ḥmed Aberkan i ccɣel-agi, yewwi-s-ik ciṭuḥ, ḥudd aḥunu fell-ak, tu as accepté meḥsub. Exact, tu as bien dit, keččini, DJ Salah diɛna, voilà. DJ Salah, keččini, Azarouj, et voilà. J'ai ouvert le local, lɣaci diɛna ttawin-d, on a donné, je crois, pour 1600 personnes, neɣ d acu. Nekkini ad nexdem pendant 11 jours sans arrêt. C'est des tonnes et des tonnes, fruits et légumes i yeffɣen di Taferka. Azarouj, il a continué sur 2 mois, waqila, tous les mercredis ad xedmen. Yiwet tikkelt wwin-aɣ-d 4 quintaux de bananes, 3 quintaux de tomates, 3 quintaux d'aubergines. Donc, yerna mačči les nécessités kan. Normalement, nxeddem pour les étudiants kabyles. Et après, nekkni, on a donné à tout le monde. Ẓriɣ Montreuil teččur, teččur d les Maliens, ruḥen-d akk tikkelt. Heureusement d'ailleurs, ilaq ixṣer lbanan-nni, ilaq ixṣer ṭumaṭ-nni. On a travaillé, mais voilà, sauf que après, c'est que j'avais peur, je suis vulnérable, j'ai beaucoup de maladies incurables. Donc, mon médecin, mes amis, attention. Yerna il paraît que terniḍ-d même la famille-inek ad qeddcen, yerna ur teḥyim ara. Ih, arraw n weltma, arraw n yelli-s n weltma, i ixedmen yid-i i tlata yid-sen. Bah oui, nexdem, on était satisfait. Ah, tfehmeḍ. Nejmeɛ-d 410 euros, necgeɛ-ten, uɣen-d ayen pour les bébés, pour les handicapés, ayefki, les couches, kada. On a travaillé, winna, écoute, Ḥuddu ḥennu fell-ak. Donc, nezmer ad k-nsemmi l'ambassadeur kabyle, l'ambassadeur kabyle. Ou les associations village, je les domicilié di Tferka, ttnejmaɛen. À peu près, j'ai 28 villages, 28 à 30 villages kabyles qui se réunissent dès l'association tous les dimanches. Akka, tijmuɛa-nni, au lieu ad nejmaɛen deg lqahwa, neɣ je ne sais pas, ttruḥun-d ar Tferka, ttnejmaɛen. Mais justement, là, je pose la question, nekkini, je vais lancer un SOS à tous les villages, la diaspora-agi, agad yellan dagi akk di Fransa, ad sen-iniɣ belli la salle ar Muḥend Taferki n'est pas cher. Mačči d kra de 1000 euros bac ad txedmeḍ la réunion. Ah, juste un billet, kan, juste un petit billet, c'est tout, hein. Voilà. Imagine-toi, pour 50 euros, ad k-yefteḥ la salle, parce que la salle-nni, wa d-ikcem s isebbaḍen umsen, wa d-ikcem, ilaq-as quand même une femme de ménage, ilaq-as au moins 50 euros-nni, zemreɣ ad k-iniɣ, ttruḥunt ahat di lménage kan, di la lessive, deg usuku, deg ubalai. Akka. Donc, les Kabyles, tous les villages i yebɣan ad nejmaɛen, ad ruḥen ar Tferka, deg-s Dda Muḥend, ma yella wacu ḥwaǧen, des conseils, tout ça, diɣen takit i peu, xaṭer ilaq qqaren-ak, un bateau, mu yesɛa ara ccaf ad iɣreq. Il y a toujours quelqu'un qui va les, ma d rebɛa, xemsa les villages, ilaq toujours yiwen ara ten-iggidin, amek ara xedmen, anda ara qqimen, l'ordre du jour, keččini tettɛawaneḍ-ten ahat i l'ordre du jour, amek ara hedren, amek ara, quand même, ḥuddu fell-ak. Trisiti, aman, les toilettes, anda ara kecmen akkenni, diɣen takit, ilaq ad nettoyint, mačči d 50 euros pour trois, quatre villages ara inejmaɛen, i d aɣbel. Di Montreuil, oui, di Montreuil. Yettɛawaneɣ-ten pour établir les statuts, amek ara ɛemren, amek ara ceggɛen. Bah oui, bien sûr. Voilà, c'est, awi-d kan ad wenɛen Leqbayel, awi-d kan ad dduklen. Voilà. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ tura une question, Muḥend Taferka, amek yettwali Berbère Télévision ass-agi, attan, Ah non, attan, s'il te plaît, s'il te plaît, ay aberkan, s'il te plaît, tixreɣ, tixreɣ, ad d-rreɣ isem-is akk. Xedmeɣ s wul-iw, ur ndimeɣ ara ayen i xedmeɣ. Et puis ass-agi, ce n'est plus, mačči, là, je travaille avec Taqbaylit TV. Est-ce que tu savais ou non? Ouais, Taqbaylit TV, justement, nekkini, nekk ad sen-d-iniɣ, zeɛfeɣ fell-asen. Amek alarmi, Il y aura des anecdotes, il y aura des petits problèmes, il y aura... Oui, oui, ad k-d-iniɣ acu, amek alarmi i ǧǧan yiwet am Mira Mouklache, truḥ ar Berbère Télévision, alors que normalement, elle va être administratrice, neɣ coordinatrice, neɣ ilaq ad tili, au moins, tesɛu la parole di TV Taqbaylit, mi s-yeɛǧeb. Nekkini, zemreɣ ad k-iniɣ, waḥed 2 ans-agi kan i ttwalaɣ TV Taqbaylit deg wass-nni, armi d asmi ttwalaɣ ar Berbère Télévision, j'étais étonné. Moi, je la condamne pas, je condamne pas cette femme. Je condamne TV Taqbaylit, ur s-nefki ara ahat asawaḍ, ur nuda ara fell-as, ur s-id-neɛriḍ ara, malgré attan ad txeddem kul ass les publications, ɣef les convocations ttceggiɛen, ɣef nettat i structure akk ayen yeḍran akk di tmurt, nettat i ɣ-d-yettceggiɛen si grâce à elle i neẓra d acu iḍerrun. Ass-agi, Aḥmed. Oui. Ssneɣ Madame Mouklache, ssneɣ, c'est une militante, c'est prof à l'université n Bgayet. Tura tella au départ-nni d taḥirakast, après tuɣal-d txeddem akked les étudiants, avec les indépendantistes. Ayagi d-nniḍ akka ur ẓriɣ ara ma truḥ ar BRTV neɣ ur truḥ ara, ma ɛerḍen-tt-id, kečč ma ɛerḍen-tt-id. Non, wagi c'est iḍelli kan, iḍelli kan i d-truḥ. Semmeḥ-iyi, non, keččini ma ɛerḍen-k-id ruḥ ad truḥeḍ. Nekk ay d-ɛerḍen ur ttruḥuɣ ara. Parce que j'étais déçu, quoi. Mais winna ma d-siwlen, c'est un média, ad truḥ Mira Mexnac, Ferḥat iruḥ, ɛedda d kečč ad truḥeḍ, ma win i d-isawlen, obligé ad iruḥ. Annect-agi ur ẓriɣ ara. Mi d acu i ak-d-nniɣ keččini? Non, ẓer acuɣer, acuɣer a Dda Muḥ, nekkini, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord, quelqu'un ixeddmen i teqbaylit ad iruḥ ar Berbère Télévision, ayɣer? Le silence-agi xedmen, ɣef i wwin ar lḥebs, d lɛib fell-asen. Yella win seg-sen tesliḍ hedren-d ɣef Mira Mexnac-agi, asmi tɛedda en justice, ulac-iten, ils sont absents. Est-ce que yella win seg-sen tesliḍ hedren-d ɣef Lunis Ḥemzi? Est-ce que yella win seg-sen tesliḍ hedren-d ɣef warrac-agi yettawin ar lḥebs? Ar ass-a n wussan, ils ont fait, akken i s-qqaren, la grève, ur d-hdiren ara akk fell-asen. Alors que, bien sûr, bien sûr. Keččini, oui, la télévision-agi, la connexion, ruḥ ad truḥ. Ruḥ ad truḥ. Ah, jamais, ah, jamais. Ah, surtout ma d Kamal Tarwiḥt ad d-yessiwel. Aya, ma d Kamal Tarwiḥt, ad ruḥeɣ. Ma d Kamal neɣ Qasi neɣ Qeddur, attends. C'est un média. Ad k-d-siwlen, ruḥ ad truḥ. Hḍer d lɛeqliya-inek. Ad k-posen des questions, hḍer d lɛeqliya-inek. C'est un média. Mi nniɣ-ak nekk ur ttruḥuɣ ara, xaṭer nekkini, je suis déçu, dayen, j'ai coupé avec eux. Mais il reste un média. Mais llan imeddukal-iw, ad d-ɛeddin ar Tferka, ad d-inin, voilà, nettwaɛreḍ ad nruḥ ar tilivizyu, ini-as, bien sûr, ad ẓren d acu ad s-d-, ruḥet ad truḥem, ad ttɛeddint des groupes teqcicin, des groupes n warrac ad d-ɛeddin ar Tferka, ad d-inin nettḥewwis la télévision berbère, ad ffɣen, ɛassen, voilà, ruḥet sya, alit akka, troisième rond-point, din i tella. Ttmaleɣ-asen abrid. Non, non, non. Ma sawlen-ak-d ruḥ ad truḥeḍ. Ma teččḥeḍ ɣef Teqbaylit TV, asma d-taseḍ ar ɣur-k, xedmeɣ une émission i Teqbaylit TV, ad d-tiniḍ akken k-iɛǧeb, nekk ad k-poziɣ des questions, kečč ihḍer-iyi-d akken k-iɛǧeb. D tagi la démocratie. Tfehmeḍ? Ouais. D tagi la démocratie. Ad ten-iɛin Rebbi, bon, ad ten-iɛin, ad ten-iɛin. Mais un média reste un média. Tura yellan les médias, ad sen-tḥesseḍ, tu écoutes, ad d-tawiḍ, les médias, bah voilà, ils ont fini du bonnet, akken i d-nnan, ad inin, ih, d acu i tebɣiḍ akka, akka i tebna ddunit. Bɣiɣ ad poser la question à Dda Muḥend. Bɣiɣ ad d-iniɣ Dda Muḥend, d acu iḥemmel lmakla, acu akk i yettmenni ad t-yečč, lḥayat-is akk meḥsub, d acu i iḥemmel. Ilaq ad Surtout tura mi diabétique, ḥemmleɣ ad ččeɣ kullec. On m'a posé une question, on m'a posé une fois une question, nnan-d d acu i tḥemmleḍ ad teččeḍ? Quel est ton meilleur plat, i d-nnan. Nniɣ-as mon meilleur plat, mara laẓeɣ. Ah oui, c'est-à-dire, ayen tufiḍ ad teččeḍ. Ayen ufiɣ ad ččeɣ. Il y a une sorte de nostalgie. Ah, c'est, voilà, une sorte de nostalgie, juste, ad k-d-rreɣ un point ɣef tilivizyu-agi, ɣef i d-tenniḍ akkagi. J'étais le seul à passer dans toutes les télévisions françaises avec le logo-nsen. J'avais deux fous rires ɛeddan-d akk deg les télévisions françaises pendant 3 ans, 3 à 4 ans. La 1, la 2, la 3, la 4, la 5. Yal aseggas sɛeddayen-d les fous rires-inu. En plus, ça a été vendu à 6000 euros la minute. Sɛiɣ sin, yiwen 30 secondes, yiwen 1 minute. Wwin-d 9000 euros. Wallah, ma fkan-iyi-d uma 1 euro. Ṣafi, Dda Muḥend, Dda Muḥend iḥemmel ad yeḍs diɣ. Dda Muḥend, ma iserreḥ i teḍsa, ur iḥebbes ara. Aḥeqq Rebbi, a ujmal, ma fkan-iyi-d ula d. Yeɛni d idrimen, asma. C'est la satisfaction, la satisfaction morale. Ɛla kulli ḥal, xedmeɣ ayen i bɣiɣ, ayen i fi ttazzaleɣ akken deg tmurt, ayen i fi ttazzaleɣ akken di l'armée, ayen i ttazzaleɣ akken di Sonatrach et tout ça, di ṣṣeḥra. Acḥal tikkal i yi-xedmen bac ad ɛeddiɣ ɣer lḥebs, xedmen-iyi les trucs, à chaque fois ttemnaɛeɣ. Wissen iɛessasen i yettemnaɛen, c'est incroyable. Ma ara d-mmektiɣ, autant de Boumediene, autant de Boumediene deg l'armée txedmeḍ tamaziɣt, d lehbala. D lehbala, d lehbala tameqqrant. A Boumediene, Ur ẓriɣ ara, tu dois connaître ce que c'est que Boumediene. Si tu imagines. Ha, susem kan. Ha, ẓriɣ, heddreɣ s teqbaylit, heddreɣ s teqbaylit à Alger, heddreɣ s teqbaylit à Alger, ass-nni d Idir ay iɣennin, l'animateur, c'était Muḥelbi, ma tessneḍ, Crif Nadir, c'était lui l'animateur. Eh ben, nruḥ a sidi, d'ailleurs, ikmaṣ-it cwiya ugeffur akkenni, nhedder s teqbaylit en groupe, armi ẓriɣ, yella yiwen upulis rrifi, yenna-k: "واش هذه l'anglais تاعكم هذه؟" Yewwet-iyi-d s coup de pied, ḍeggreɣ i waḥed ṭṭlam. Ah, ouais, ouais, il a l'anglais. Voilà, lweqt-nni, quand même, les années 75, 76, hein. C'était dur, c'était dur. Mlaleɣ mmi-s, le premier responsable de la marine, yemmut tura, zik. Nehder deg yiwen umeddakel-iw, mbeɛd yenna-k l'anglais algérien. Ad yesɛu à l'époque 12 ans, 13 ans. Nniɣ-as l'anglais algérien deg wul-iw. Nruḥ neǧǧa-t, baba-s i d amɛellem. Nniɣ-as deg wul-iw: "A mmi, akka i ihedder baba-k deg uxxam, d acu i t-id-tɛawdeḍ?" L'anglais algérien. Mi keččini, mi kuni di l'armée, nekbel, keblen-aɣ, tu peux rien faire, s tuffra i nxeddem. Akken i faqen-aɣ. Eh, oui, akken i faqen-aɣ. Eh, écoute, ben, voilà, je regrette une chose. Je regrette une chose, mazal, ahat ad tt-ɛedleɣ. Ça fait plus de 40 ans que je commence à écrire mes mémoires. Ar tura ur fukeɣ ara. Ah, justement, tagi, la question-agi, justement, atta tella. Ini-yi-d qbel yiwet lḥaǧa. Dda Muḥend Taferka, d acu n sport i iḥemmel? Sport. Sport, moi j'étais sportif, hein. D'abord un marin, un marin c'est un sportif, hein. C'est la natation, la, I d acu tḥemmleḍ, d acu tḥemmleḍ akka ad txedmeḍ, wacu tḥemmleḍ sport ad twaliḍ? La JSK, par exemple. Tḥemmleḍ ad twaliḍ la JSK? Ḥemmleɣ le football. Ah, oui. Ah, JSK, win i k-d-yennan ur ḥemmleɣ ara JSK, neɣ ur ssineɣ ara JSK, mačči d aqbayli. D nettat i d le Flambeau, nettat i d le RCD, nettat i d le FFS, nettat i d le MAK, nettat, ah bah oui. En 77, en 77, a winna, stade 5 juillet, bon, Boumediene, on a eu le Qassaman, mačči ɛeddi kan, ad txedmeḍ annect-nni. JSK, yiwen arabophone, ur teqqar ara d aɛrab, axaṭer mačči d aɛrab, c'est un arabophone. Il voulait me tester, yenna-k ma tessneḍ, est-ce que tu peux me citer les joueurs de la JSK? Yenna-k efk-iyi-d xemsa, axaṭer JSK. Ɛeddaɣ fkiɣ-as-d akk les joueurs avec leur poste de jeu, yenna-k d, amek, nniɣ-as, tu te doutes, JSK? JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, JSK, depuis le multipartisme, xedmen-d le RCD, kecmen-d le FFS, yella le PACS-nni, llan akk. Après, JSK, si tu veux, est devenu un club de football. Am ass-agi. Mais zik, c'est pas un club de football, JSK. Toute la Kabylie. Iniɣ lhemm, tiyita n uqerruy, tiyita n lbunya, kul ass d lhemm. JSK, nettat i d nettat, nettat i d la Kabylie. Dommage que... C'est-à-dire, d idammen, d idammen n tmurt taqbaylit. Dda Muḥend, bɣiɣ ad k-ɛeṭṭleɣ mliḥ, mliḥ, parce que ẓriɣ ahat teɛyiḍ ciṭuḥ. Non, tu peux en profiter, vas-y, hein, je suis chez moi. Bɣiɣ, justement, ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ, Muḥend Taferka, ẓriɣ belli d yiwen, taktabt ur texdimeḍ ara, lameɛna d yiwen yettjmaɛen, parce que nehḍer déjà yiwen lweqt akken ma tecfiḍ, nniɣ-ak a Dda Muḥ, ilaq ad tketbeḍ, ilaq ad tjemɛeḍ, tenniḍ-d je vais m'y mettre. Après, Dda Muḥend, est-ce que yuɣ awal i Ḥmed Aberkan, est-ce que mazal iketteb? Wellah ar d ṣṣeḥ, tu vois, wellah ar tenniḍ-iyi-d, tu vois, sur, wellah ar tesmektaḍ-iyi-d, yeɛṭik ṣṣeḥa. Tenniḍ-iyi-d kečči, yenna-yi-d umeddakel-iw, l'ex-fondateur de Taferka, Ṭayeb Ǧermuli, yenna-yi-d mmi diɛna, Masinisa, d'ailleurs Masinisa, deg winat-nni, le confinement n mois de mars, ketbeɣ pendant 10 jours. Nekki, j'étais confiné au bureau, tous les soirs j'écrivais. Ketbeɣ waḥed 80 pages à peu près, akka. Et après, ɛyiɣ. Iruḥ, yettas-d mmi tous les mardis, diɛna, je dicte, iketteb. Iketteb deg l'ordinateur. Je ne suis pas fait pour écrire, ni pour parler d'ailleurs. Mi ara hedreɣ, ttɛawajen imeslayen, ttruḥen imeslayen. Je ne suis pas fait pour écrire. Acuɣer i bɣiɣ ad aruɣ? Axaṭer inak, acku ayen i d-sɛeddaɣ, ad t-id-ḥkuɣ, ad d-tiniḍ d lekdeb. Kečč tessneḍ ad d-tiniḍ a Muḥend, bravo. Vraiment, tu as vécu. Win wayeḍnin ad d-yini d lekdeb, yeḍra-yak wannect-agi. Ad d-tiniḍ d lekdeb, yeḍra-yak wannect. Ad k-d-fkeɣ amedya. Allez, amedya, asma ad teɣreḍ deg livre, asma tekfuḍ ad teɣreḍ, tu seras le premier à le lire, mais ma xedmeɣ-t diɣen, ilaq ad tekfuḍ. Voilà. Dayagi, c'est ça. I lukan, a Dda Muḥend, i lukan ad txedmeḍ des petits récits kan, ur xeddem ara un livre ameqqran. Ad txedmeḍ kan ciṭuḥ, ciṭuḥ. Par exemple, jusqu'à 30 pages, 40 pages, 50 pages, c'est bon. Ad txedmeḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ, axir-ak. Ad tili mbeɛd c'est une suite. Ad k-d-ḥkuɣ l'épopée n la marine, c'est... Voilà, justement, justement, d ayen i k-d-nniɣ, par exemple, ce qu'on appelle une autobiographie, Muḥend Taferka. Seg wasmi yekmaṣi d amecṭuḥ, alamma, par exemple, alamma d ṣṣeḥra, anda txedmeḍ akk i ṣṣeḥra, après point barre, c'est bon, yekfa livre. Après, Muḥend Taferka di Fransa, Muḥend Taferka di Berbère Télévision, Muḥend Taferka di Tferka, c'est-à-dire kan akka axir, yeɛni ad truḥ akken, je préfère comme ça. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Xaṭer tura ma tuɣeḍ aktab annect-ilat, nekkini wellah ar taktabt-nwen a Si Meɛtub, aḥeqq Rebbi, ar annect-ilat ggumaɣ ad tt-fakeɣ. Taktabt n Ferḥat ggumaɣ ad tt-fakeɣ. Ddmeɣ-d yiwet tikkelt taktabt n Saɛdi, ugad Rebbi mačči d kra i teqqareḍ. Dayen, ur nezmir ara nekkni, les petits livres-nni, cukkteɣ sehlen, ad teččeḍ ɣef tikkelt ad teɣreḍ, mais d imeqqranen-nni, am tektabt-nni n Lwennas Meɛtub, Rebbi, ugad Rebbi bac ad tt-tfakeḍ. Ilaq-ak waḥed 6 yyam neɣ 7 yyam. C'est vrai. Alors, ad k-d-ketben wa k-d-yini baba, wa k-d-yini, ad k-d-ketben imeddukal. Bon, bref, c'est vrai, mais... Oh, tura acu ten-yenɣan, ad k-qqaren la différence entre Beɛbeɛ TV zik akked tura. Dagi i la question i ten-yerḥan. Tura mi k-d-nniɣ les mémoires-inu, axaṭer j'ai écrit les mémoires de la famille, daɛna, c'est une histoire, la famille. Ansi d-nɛedda, les pérégrinations i xedmen depuis le 9e siècle. Hein, je connais l'histoire de mes ancêtres depuis le 9e siècle. Tfehmeḍ? J'ai fouiné partout, tfehmeḍ? Voilà. Annect-agi akkit, et puis la région Ilil n Usammer, Aqbu était capitale, xedmeɣ-d quelques images, hedreɣ-d, il faut que j'écrive sur Awsum, qui est capitale des Ferman. Illa Ugemmun nnig Tizi Mɛali, qui est l'un des premiers villages de la région. Et ça, tfehmeḍ, la région Ilil n Usammer, elle a une grande histoire. Tfehmeḍ, bɣiɣ ad ketbeɣ, ama la guerre de libération, j'ai vécu la guerre. J'ai vécu la guerre, tfehmeḍ, tu sais que je fais pipi dans le lit jusqu'à l'âge de 14 ans, 15 ans. Ɣef wayen i yeḍran, ayen i nesɛedda deg lgirra-nni, d wayen i nesɛedda en 62-nni, ad kkaten igumin zdat-neɣ, ad neqqen iḥerkiyen zdat-neɣ, ad d-awin taɛellamt, ad sɣnin min ǧibalina, ad ttawin igumin, nekkni d arrac, ad ten-kkaten zdat-neɣ. Donc, la peur, ayen tuɣal d ayen, ur ẓriɣ ara amek, ur ẓriɣ ara amek, tikwal ma ttxemmimeɣ, asmi, amek i yewweḍ xedmeɣ animateur deg la télévision, amek i yewweḍ, j'ai créé une association, avec tout ce que j'ai enduré, avec tout ce que j'ai vécu, ur ẓriɣ ara amek i d-wwḍeɣ, amek ur uɣaleɣ ara d amcic. Donc, Dda Muḥend Taferka, ḥudd aḥunu fell-ak, ur ẓriɣ ara ma tella la question ur d-poziɣ ara. Bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ, wali, ma yella wacu ixuṣṣen ur d-poziɣ ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, Muḥend Taferka, est-ce que ixeddem isefra, est-ce que yettɣenni? Poser-d kan. Tu as posé une bonne question. C'est une très bonne question. Acuɣer? Bɣiɣ ad ɣenniɣ. Mais les timbres, Yenna-t, sɛiɣ vocal-agi, ma ɣennaɣ ad trewleḍ. Donc, axir ad teqqareḍ, Allahu Akbar! Ala, ala, s'il te plaît. Ah, non, non, laisse ça, s'il te plaît, non. Donc, mais je fredonne, je fredonne des chansons. J'ai commencé à gratter sur la guitare en 65, 66. Oui. 65, 66. Imir i d-teffeɣ leɣna-nni, a madame encore, ih, ya Muḥend servi latay. Ih, ya Muḥend, a madame servi latay. Ih, ya Muḥend, a madame servi latay. Ah, surtout mi d-yettader Muḥend keččini, ad taweḍ tufiḍ iman-ik. Non, axaṭer ting, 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 ting. Alors, yesseḥfaḍ-iyi yiwen n yimaren. Donc, je voulais jouer la guitare, impossible. Je voulais apprendre l'anglais, impossible. Nesɣer l'anglais waḥed 6 ans di Tferka. Ruḥ ad ɣreɣ, tugi ad tekcem l'anglais. Alors, sɛiɣ l'handicap u guitare akked l'anglais, ur zmireɣ ara ad ten-issineɣ. Ayenni, ẓriɣ nniɣ-ak zgelina, l'image ma txeddmeḍ les lives, neɣ ma tettɛeddi ɣef télévision, llan aṭas i iḥemmlen, certes, ẓriɣ. Taggara-agi ẓriɣ. Llan igad ur ḥemmlen ara daɣen, c'est ça l'image. Mi qqar-asen, ḥemmlen-iyi sin, je suis satisfait, d Ṛebbi akk ddunit tekreh-iyi, maɛlic. Ma iḥemmel-ik yiwen, ad twaliḍ iḥemmel-ik, neɣ ala? Ah, c'est sûr. Ad tfaqeḍ. Igad iḥemmlen mmuten i sin. Iḥemmel-iyi Ben Ḥanafi, iḥemmel-iyi Crif Xeddam. Sin-agi ḥemmlen-iyi s wul. S wulawen-nsen, mačči s yimawen-nsen. Iba ḥemmlen-iyi sagi, Justement, acu kan la question-agi, ɣef wannect-agi yebɣa ad k-d-iniɣ, bɣa ad nuɣal ar wannect-agi, ad yi-d-yini Muḥend Taferka, les chanteurs qu'il a côtoyés, les chanteurs akk wukud ihḍer, wukud iqeṣṣer. Yidir, ssneɣ-t depuis 74. Oui. D'ailleurs, asma d-tɛeddiḍ, ad k-d-sekneɣ ce qu'il a dit sur moi, Yidir. Je le connais bien, Yidir. Je connais toute sa famille. Yemma-s, atmaten-is, arraw n watmaten-is, je les connais tous. U ssneɣ-t, après, on s'est perdu de vue, netta iruḥ-d ar Fransa. Yidir, je l'ai connu en 74. J'étais le premier, inak tu es le premier à entendre la chanson Zwi terwit, Azwaw s umendul awraɣ, yefka-d la cassette, inak tu es le premier du public ara s-islen. Il m'a offert la cassette en 74. Yidir, Dda Crif. Dda Crif, ma yemmut yiwen, ilaq ad yiwen ad yeskiddeb fell-as, dayen. Dda Crif, asmi yexdem dialyse, ruḥeɣ ɣur-s ar winat, ar sbiṭar. Yenna-as ma teffɣeḍ, ad d-truḥeḍ. Ini-k mi ara d-ffɣeɣ, ini-k ad d-ruḥeɣ s axxam. Nekk d temɣart, ini-k ad nečč seksu ɣur-k, ini-k ad yi-terreḍ s axxam. Ini-k ad d-neṭṭef les billets, ini-k ad nruḥ ar tmurt. Ini-k ad d-truḥeḍ, yesɛa yelli-s neɣ yesɛa axxam deg Buzerriɛa, ini-k ad d-truḥeḍ ar Buzerriɛa i tawiḍ. Ini-k ad nruḥ ar Uqbu, ad nẓer leḥbab, ad ness yiwen yiḍ dinna. Ini-k ad nuɣal ar At Yettura, ar Bumesɛud, ar taddart-is. Ini-k ad nẓer leḥbab, ad neṭṭes dinna. Ini-k azekka-nni ad yi-terreḍ ar winat, ar Buzerriɛa. Un mois et demi, waqi, un mois neɣ un mois et demi yemmut. Voilà. Ssneɣ Akli Ḥyaten, ssneɣ Ṭaleb Rabeḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, Kamal Ḥemmadi, mazal-it atan, daymen yettas-d, Yidir, Crif Ḥamani, Ayt Mengellat, tesɛiḍ l'occasion tmugreḍ? Mugreɣ Ayt Mengellat, je l'ai vu deux fois di BRTV, la rue du Cherche-Midi, akked usawen-agi dagi, anda, à Montreuil. Je voulais même, deg Tferka, nebɣa même ad t-id-nexdem 14e anniversaire waqila lweqt-nni. Umbeɛd, ça n'a pas marché, ur t-id-neggur ara, c'est bien dommage, mais iɣenna. I Muḥya, Muḥya, yessen-it Muḥend Taferka? Muḥya, ur t-mlaleɣ ara. Tu as posé encore une question importante. Ur t-mlaleɣ ara, ḥemmleɣ-t mliḥ. Ugadeɣ ad ruḥeɣ ad t-id-ɛerḍeɣ ar BRTV, ad d-irgem s Rebbi. Ḥmed Aberkan nniḍen. Xaṭi, xaṭer d win i ttqadareɣ mliḥ ay d-irgem, ça va pas. Ma irgem-iyi-d yiwen, non, non, non. Ugadeɣ. Après, mi yemmut, sɛiɣ les images-ines, nerra-yas tajmilt, nruḥ. Mais après, yehder fell-i ziɣenna. Azeɛna yessen-iyi, imeddukal-is i d-yennan. Yenna-yas mazal Muḥend Ferkani d lheẓ yettamen BRTV, ad d-yas yiwen wass ad yendem. Nniɣ-as yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq. Yenna-yas mazal cwiṭ ḥwila ixeddem d lheẓ, yettamen-iten, asma s-nifaq ad. Muḥya, mais ur t-mlaleɣ ara. Xaṭer inak, netta d amedyaz ihedder, yettneɛɛil, nekkini ur ḥemmleɣ ara ayen at yiwen ay d-issexṣer. Donc, voilà. Ugadeɣ-t. Ugadeɣ ay d-issexṣer, nekkini ḥemmleɣ-t. Donc, ad neqqim akkenni. Bah, les chanteurs, bon, tura akken i d-ḥkuɣ akkit d kra. Ssneɣ-ten akk, ɛeddan-d akk, ssneɣ akk. Maɛlic, maɛlic. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, a Dda Muḥend, ad yi-d-tiniḍ la question ur d-poziɣ ara. D acu tebɣiḍ? Arju. D acu? Arju, neɣ ula tettuɣ. Tenniḍ-d ma tessefrayeḍ, après tu me poses cette question. Tenniḍ-d ma tessefrayeḍ. Asmi xedmeɣ l'association Taferka, asmi ara xedmeɣ une conférence, ad d-awiɣ asefru, ad xedmeɣ, semlaleɣ imeslayen akkagi. Ad d-awiɣ asefru ɣef la conférence-nni. Asmi ruḥeɣ ɣer Muḥend Ben Ḥanafi, wwiɣ-as-d asefru, semlaleɣ imeslayen. Nniɣ-as acḥal ayagi fell-as, nekk d anadi. Nudaɣ-d merra leǧnas, nwiɣ yeḍḥa d imenfi. I asmi seqsaɣ deg umecras, nnan-iyi atan deg Tizi, tura wwḍeɣ-d ar tama-s, isem-is Ben Ḥanafi. D'ailleurs, il est sur ma page asmi t-mlaleɣ. Wwiɣ-as-d, ar ɣur-i d asefru, mais mačči d asefru. Xaṭer xedmeɣ tamedyazt war tilas, xedmeɣ la poésie, j'ai reçu des poèmes des grands poétesses et des grandes poétesses et des grands poètes, une poésie profonde, tfehmeḍ? Ssneɣ d acu i d tamedyazt lqayen, ssneɣ tamedyazt am tagi-inu, d imeslayen kan, d imeslayen i ssemlalayeɣ, yettfeḍ. J'ai écrit un Mazal-iyi sin, yella yiwen qqaren-as Lwennas Meɛtub, yella yiwen qqaren-as Ferḥat Mhenni. Ad yi-d-tiniḍ Lwennas Meɛtub ma tmugreḍ, ad yi-d-tiniḍ Ferḥat Mhenni ma tmugreḍ. Lwennas, Illu ad t-yemmel, il m'a dédicacé son livre. Xaṭer nekkini usiɣ-d ar Fransa en 74. En 94. Yezwar-iyi-d ar Fransa. Imi t-ṭṭfen, melmi t-ṭṭfen akkenni, en quelle année qu'a été kidnappé? La, ma cfiɣ, 94 waqil, 95 akken, neɣ acu. Bon, bref. 96. Bon, bref, je n'ai pas fréquenté Matoub. Lukan ad k-d-iniɣ Matoub d aḥbib-iw, ssneɣ-t, ay tamneḍ, non? Win ma d... Ah, bien sûr, ad k-amneɣ. Non, iceggeɛ-iyi-d uḥbib-iw n Tizi Hibel, ar ɣur-s, ẓriɣ-t, il m'a dédicacé son livre. Il était escorté par la police à la porte de Versailles. Il m'a dit, ẓriɣ-t une fois deg la CB. 94 i t-ṭṭfen, 94. Donc, voilà, ur ssineɣ ara mliḥ Matoub, mais ssneɣ tuɣac-is. Ferḥat, jamais tesɛiḍ l'occasion akka ad t-id-tɛerḍeḍ? Mais non, mais non, mais Taferka, il est né en 22 avril 98. Non, ma asmi BFR TV, mnin asmi arju, s leɛqel-ik, BFM TV. S leɛqel-ik. Tlul Tferka 22 avril 98, ur teldi wara, almi d septembre, acuɣer? Axaṭer nekk yemmut gma, wwiɣ-t ar tmurt, nruḥ nneṭṭel-it, Nuɣal deg tmeqbert, nufa-d lexbar nɣan Meɛtub Lwennas, le 25 juin. Ouais, exact. Xedmeɣ fell-as asefru. D ass n lexmis à 13 heures. Xedmeɣ fell-as asefru, ɣef Meɛtub, xedmeɣ sin isefra fell-as. Xedmeɣ asefru i s-xedmeɣ, 25 juin, cfut fell-as, nɣan-aɣ Meɛtub Lwennas. Bon, bref, xedmeɣ-t le 30 juin. C'est-à-dire, nɣan-t le 25, xedmeɣ-t le 30. Une semaine après, rniɣ yiwen usefru fell-as. Ɣriɣ-t-id plusieurs fois. Donc, Ferḥat? Ah, Ferḥat, bien sûr. Bien sûr que je connais. Ma k-d-yini yiwen ur ssineɣ ara Ferḥat, d lekdeb. Mačči d aqbayli. Win i k-d-yinin ur ssineɣ ara Meɛtub, d lekdeb. Mačči d aqbayli. Ssneɣ Ferḥat, deg wasmi i yettɣenni, deg zik yettɣenni les chansons-agi tamḥaddit. Ass-agi, il est indépendantiste, bien sûr, ssneɣ-t, yettruḥu-d ar ɣur-i ar Tferka. Xeddmeɣ les émissions i Teqbaylit TV, ttemliliɣ. Amek, Ferḥat, bien sûr, ssneɣ Ferḥat. Ferḥat, sawaleɣ-as l'ancien, netta yessawal-iyi-d l'ancien. Acḥal ismawen i yesɛa Ferḥat At Sɛid? Ssneɣ Ferḥat Imaziɣen Imula. Umbeɛd Ferḥat Mhenni, umbeɛd l'ancien, umbeɛd qqaren-as Mass Aselway. Anwi ssneɣ? Merɣna. Ssneɣ Merɣna, zemreɣ ad k-d-iniɣ ssneɣ Merɣna uqbel ad issineɣ Ferḥat. Ferḥat-nni ilul n Umalu, nekk ilul n Usammer. Usammer, oui. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, aql-aɣ newwi-d quand même ssaɛa, ssaɛa nqeṣṣer-d. Aḥuddu aḥunu fell-ak, ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ad k-in-nesmeḥsis. Ba, ci, Ḥmed, acu ak-d-iniɣ, ma xeddmeɣ les lives, ad k-d-ɛiwdeɣ kan, ur zeɛɛef ara. Ur zeɛɛef ara ɣef lɛibad, ur ttxeṣṣar ara, xaṭer les familles akk ttmuqulen-k-id, nettmuqul, teqqar-d tidet qerriḥen, teqqar-d la vérité qui blesse, teqqar-d tout, teqqar-d s leɛyaḍ i gad i yettxemmimen s wulawen-nsen kan ur zmiren ad t-id-inin, kečč tettɛeggiḍeḍ-t-id. Tfehmeḍ? Tu es un militant sincère, ur sexṣar ara, axaṭer akken ttmuquleɣ-k-id. Plusieurs fois k-id-regmeɣ. Weḥd-i, dagi. Yenna kada wa kada, acuɣer i d-regmeɣ? Ur ttreggam ara. Akken yebɣu yiwen yessen, akken bɣuɣ ssneɣ ur ssineɣ ara. Ttawiɣ-d leḥwayeǧ ar ɣur-i. Lemdeɣ-d ar ɣur-i. Donc, tu es un militant sincère n teqbaylit, de la laïcité. Qqim deg la sincérité-inek, qqim avec douceur. Tfehmeḍ? Akken tura, lukan ad teṭṭfeḍ, ad d-tawiḍ izem deg umeẓẓuɣ, ad k-sxeṣren watmaten-ik. Ad k-ɣeḍlen, wa xellṣen-t, wa yusem zzek, wa, tfehmeḍ? Wa iḥemmel, aṭas ḥemmlen-k. Kemmel akkagi, xeddmeɣ-d les lives, c'est une chaîne. La keččini, c'est une chaîne de télévision. Zik-nni, nekk i d-ittɛeddin, ki ẓren deg les images, ulac ayen nniḍen, d yimdukal-iw, ass-agi win iɛeddan ad d-iɛeddi. Win i d-iqqaren ayen yelhan, ad asen-tḥessis. Si ɛṭi ṣṣeḥ, wala ar ṣṣeḥ, yenna-d ziɣen akkagi. Wala ar ttuɣ, aṭas n leḥwayeǧ i teqqareḍ, ttuɣ-tent, tesmektaḍ-iyi-d. Donc, reste, qqim, qqim, ur feččel ara, à condition ur sexṣar ara. Xaṭer nekk, il y a des familles qui d-ittmuqulen. Tfehmeḍ? Donc, Ḥmed, ad teqqimeḍ d argaz lɛali, d argaz amusnaw ameqqran, alma tefna ddunit. Ur ttṛajuɣ kan ad d-taseḍ, ad nexdem une émission i teqbaylit. Wallah, ak promiɣ, aql-i tettwaliḍ dayen, rran-aɣ-d tura 18 heures, rwel s axxam. Dɣa dayen, sxeṣren-aɣ akk ayennat, rnu-yas yumayen twalaḍ, ils ont attaqué la JSK, umbeɛd ussan-agi, il y a quelqu'un qui nous a insulté, qqaren Crif Ḥamani, netta d Ḥamid At Lewnis i t-id-iceggɛen. Bon, nekkini ad k-d-iniɣ umneɣ, uɣaleɣ, tellement ẓriɣ amek ad tzeɛfeḍ, parce que winna yewwi-d akk les photos, yewwi-d ayen, ar d as-tiniḍ, ixma ad d-iwet ssinima, ad tamneḍ mebla Rebbi-inek. Finalement, je me suis retiré, j'ai dit, tiens, ay Ṛebbi, ma wa Crif Ḥamani ad d-iddem taqabact ay d-iwet. Ḥamid At Lewnis ad d-iddem taqabact, d aqbayli. Rregmet, awet Ḥmed Aberkan, c'est bon. Il faut pas, il faut éviter les sujets d'animosité. Xdem-d ayen i tḥemmleḍ, ini-d ayen i theddreḍ, medden ad k-ttḥessisen, win i k-id-iregmen, win i k-id-iregmen, ur smeḥsis ara. Xdem ayen i tḥemmleḍ, axaṭer aṭas i k-iḥemmlen, aṭas i k-id-ittabaɛen. Eh, a weldi, voilà, llan igad, voilà, acu ara k-d-iniɣ, acu ara k-d-iniɣ. Awal-ik, a Dda Muḥ, awal-ik n taggara ɣef tmurt taqbaylit, axaṭer nniɣ-ak awal-ik n taggara, kečč tefkiḍ-t-id ɣef Ḥmed Aberkan, mais awal-ik n taggara ɣef tmurt taqbaylit, awal-ik n taggara fell-ak keččini diɣen, win i yebɣan ad k-iẓer, aql-ak di tferka, win yeḥwaǧen kra, aql-ak di tferka, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, si tu as besoin d'aide pour aider l'association, tout ça, bɣiɣ ad nẓer meḥsub amek i tettwaliḍ. Taferka, tu tapes sur internet, Taferka, i d-ifk l'adresse, téléphone, d acu ussan-agi, ma kečči ma tessawleḍ-iyi-d neɣ yella i d-issawlen ussan-agi, j'ai pas la ligne, je vais avoir la ligne dans 5-6 jours. Taferka, il est à Montreuil, il est ouvert à tout le monde, sans exception à tout le monde. Nexḍa ayen diri, nexḍa ayen i yugi lqanun n Fransa, nexḍa-yas. Tfehmeḍ akka? Ur nxeddem ara ayen yellan nnig lqanun. Nxeddem ɣef teqbaylit, nxeddem ɣef teqbaylit, ɣef l'histoire teqbaylit, la culture kabyle. Tfehmeḍ? La culture berbère, l'histoire berbère, nesɣaray tafransist, nesɣaray taqbaylit, consultation juridique, les conférences. Ur d-nniɣ ara belli 200 conférences i nexdem depuis. La dernière en visioconférence avec Karim Akouche, à partir du Québec. 200 conférences, mais aseggas-agi ur nexdim ara. Donc, ma d tamurt, tamurt-nneɣ, atan, acu ara k-d-iniɣ? Tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel. Xedmen la pénétrante 37 sna-agi, neɣ acḥal, ur tekfi ara. Xedmen 3 centimètres par jour. Xedmen 15 mètres par an i xedmen. L'autoroute est-ouest ar Bgayet. D acu ara k-d-iniɣ, tamurt n Leqbayel? Ad truḥeḍ ad twaliḍ tiqraɛtin n lbira deg iberdan, les poubelles, toutes les villes, d acu ara k-d-iniɣ? Nɣan, yerna kksen-aɣ, kksen-aɣ ayen ad terwaḥ ar tmurt. Ama anda ẓriɣ melmi ma ruḥeɣ akka. 2021-agi, nesɛa cwiṭ deg wakal-nni n lejdud, atan kkseɣ-t lkuruna-agi, lkuruna-agi daɛna, il faut se dire aussi, ils ont politisé le corona. Deg tmurt, ugaden lḥirak, dagi ugaden les gilets jaunes. Uma tixert-aɣ nruḥ ar tmurt. D acu ara k-d-iniɣ a Ḥmed a gma? Aql-aɣ ur newwiḍ igenni, ur nris ar lqaɛa, ncedha tamurt, ncedha tilelli, ncedha tugdut, ncedha tamurt-nneɣ ilaq ad tili. I nekkni ɛni, d acu i nxeddem deg Fransa? Acu i nxeddem nekkni d Iqbayliyen? Ha? Acu mačči deg Uqbu iliɣ? Pourquoi ad iliɣ deg Montreuil? Ma terre, c'est ad iɣil deg yilef akal-iw. Deg iɣil deg yilef ara neṭleɣ, mačči deg Montreuil ara neṭleɣ. Ad neṭleɣ deg uẓekka n jeddi, zdaxel uẓekka n jeddi. Nniɣ-as imi ad neṭleɣ zdaxel uẓekka n jeddi. D acu i nxeddem dagi deg Fransa? Axaṭer tamurt-nneɣ ur ɣ-tezmir ara, ur ɣ-terfid ara, ur ɣ-tefki wara, voilà, ur ɣ-tefki cay. Fkiɣ ḥaca tiytiwin. Donc, nessaram tamurt-nneɣ ad twenneɛ, ad tt-id-nawi, ad tt-nexdem, ad ɣ-ǧǧen ad nexdem tamurt-nneɣ. Nefka-yasen kullec, nefka-yasen lpitrul, nefka-yasen lgaz, nefka-yasen, ad ɣ-fken kan lehna. Kan gina a Dda Muḥ a gma, ma s taɛrabt ara mmteɣ, ad meḍleɣ axir dagi. Ma s taɛrabt ara mmteɣ, ad meḍleɣ axir dagi. Ma s taɛrabt ara mmteɣ. Ma s la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ilayhi raǧiɛun. Ad mmteɣ axir dagi a gma. Akken tebɣuḍ ad temmteḍ, amek s taɛrabt ara temmteḍ? Kad mmteɣ, ad neṭleɣ deg wakal-iw. Deg wakal-iw, ǧǧiɣ, ketbeɣ-as un testament, amek ara nettwaneṭleɣ, amek ara, d acu ay ketben deg uẓekka-inu, d acu ara yi-d-yini flan flan ɣef uẓekka-inu. Tfehmeḍ neɣ ala? Voilà, justement. Ilaq tagi, justement, très important. Mačči d ayen ara k-d-iniɣ, je n'ai pas à chanter sur les ondes. Yal yiwen ad ixemmem, j'ai laissé un testament, amek. Voilà. Aqsam-ik ad d-truḥeḍ. Tanemmirt-ik, ad d-ifk Rebbi teɣzi n leɛmer. Je te souhaite une longue vie toujours. Ma mmuteɣ zdat-k ad d-truḥeḍ ad d-tawiḍ asefru ɣef uẓekka-inu, a ddin lked. Ad d-awiɣ, ad d-awiɣ, ad d-awiɣ. A Dda Muḥend, semmeḥ-iyi, ur n-ruḥeɣ ara ɣur-k ar Tferka, ur d-nexdim ara direct akkenni. Bah, écoute, je crois que ur ncewwel ara medden, je crois ur nezɛif ara medden. Ssarmeɣ nenna-d ayen yelhan i igad i ɣ-d-itebɛen. Voilà, ma d igad ur ɣ-iḥmilen ara, maɛlic, nekkni nḥemmel-iten. Non, non, ad d-iniɣ la vérité, on a passé un bon moment. Même lɛibad, ils sont contents. D acu ara k-qqaren, yella le match Barça. Donc, c'est pour ça que bɣiɣ ad neḥbes bac ad ten-neǧǧ ad ruḥen ad walin le match. Nekkni mazal-aɣ ad nexdem timlilit nniḍen a Dda Muḥend, mačči d tagi kan. Ah, timlilit nniḍen di Tferka, ma truḥeḍ ar Tferka. Di Tferka, ad tt-nexdem di Tferka. Ad tt-nexdem, ad nawi amunḍul, ad nɣenni. Eh, d'accord. Ok, Ḥmed, a gma. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Bon, voilà, nqeṣṣer. Et pardon à tous les gens qu'on a offensés, si on les a offensés. Nekkni nenna-d tamusni-nneɣ, nenna-d lɛeqliya-nneɣ, hada ma kan, ur nezmir ad nexdem ayen nniḍen. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Kečč iqeblen diɣ leɛraḍa-nneɣ. Tanemmirt. Bonsoir, a Dda Muḥend. Aya, ṣaḥa. Iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz. Donc voilà. Ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ akked Dda Muḥend Taferka. Tessnem-t akk Dda Muḥend Taferka. Voilà, aṭas i d-yennan, c'est une bibliothèque, c'est une bibliothèque, c'est une bibliothèque. Oui, Dda Muḥend Taferka, daɣen takit, d yiwen i d-yennan tidet, d yiwen ur mâche pas ses mots, yeqqar-d, ihedder, ad tettwalim lɛibad, mačči d lɛebd ara ma ixemmem 20 iberdan ara d-yenṭeq, parce que ad yettnadi amek ara yeskiddeb, neɣ ad yettnadi wagi direct, ayen akk yellan, c'est-à-dire ayen yellan di tasilt, iwet aɣenǧa-nni, iwet-it-id ar lqaɛa. Vraiment, chapeau Dda Muḥend, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi ɣ-d-ittabaɛen. Ar azekka diɣen takit, akka imir-a, yella, j'ai une autre surprise, quelqu'un de très important, diɣen takit, ad nqeṣṣer yid-s, ad nehder yid-s, ad nesɛeddi tadwilt lɛali. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.